guerrière suprême. Regret des jours bénis, frisson sacré du doute, appel à la justice éternelle. Mais là-haut, les vastes fumées qui continuent leur route, et le morne infini qui reste sans écho. Ennui, élan de l'âme exaspérée, hélas, désespoir de songer le soir, loin des vains bruits, qu'on ne verra jamais ses frères de l'espace qui sanglotent vers nous dans le calme des nuits. Farouche vision du grand jour de la terre, lorsque, étant venu, le sanglant drame humain aura son dénouement obscur et solitaire, perdu dans la splendeur du calme souverain. Et tandis que tout change, et s'élève et s'écroule, insensible aux appels qui jaillissent d'en bas, la loi de l'univers tranquille se déroule vers la fête lointaine où nous ne serons pas. Et le renoncement, le refuge suprême de l'atome éphémère au sein de l'océan, la contemplation sans espoir, sans blasphème, dans l'attente de l'heure où l'on rentre au néant. Pitié, je n'ai qu'un jour, immortelle existence, c'est crier qui peut demain, sans nom, s'évanouir. Laisse-moi le chanter, seul devant ton silence, dans la solennité de minuit et mourir.